Мин көлүөнэм ыччата, мин көлүөнэм ыччата, комсомоллар барахсаттар ийэ сирик көмүскүргэй дойду баайын элбэтиигэ эмиэ кинилэр этилэр. Алдан кыһыл көмүһүгэр Косаревка саахтаҕа комсомоллар түмүллэн араас омук дьоннорунуун Саха сирин ыччата пятилетка былаанын ырааҕынан куоһарара. Союз фону байытыыга удаарынньык буолтара Сахаана уолаттар эмиэ үгүс этилэр, рабочай кыргыттар хаалсыбаттар, кинилэртэн нарын кэрэ дьүһүннээх комсомолка сүөгүччэ Поля Дуня буоланнар хайыр тааһы өрөһөлөөн таһаасканан даһаллара 36 сылларга саха үрдүк былааһыгар Верховнай Советка Алданнартан бастыҥнар депутакка турбуттара, рабочай дьоннортон Прокопий Гуляев, Павлова Фекла депутакка талыллан чиэстээх ааты сүкпүттэрэ. Мин көлүөнэм ыччата, Алдан бастыҥ шахтердара, алдьархайдаах фашистартан, немец хааннаах сэриититтэн ийэ сүрү көмүскүүргэ улуу сэрии толоонугар кыргыһыыга киирбиттэрэ, куттаммакка, дьулайбакка олохторун толуу уурар буойун дьоннор кинилэр комсомоллар этилэр. Кинилэртэн үгүстэр Ийэ дойду иннигэр сэрии уоттаах толоонугар олохторун биэрбиттэрэ. Мин көлүөнэм ыччата улуу сэрии тыылыгар килбиэннээхтик үлэлээбит хорсун хоодуот үлэһиттэр эрчимнээхтик ыллыыллара, үҥкүүлүүрү, көрүлүүрү эмиэ сатыыр этилэр. Аламаҕай дууһалаахтар, ордуһар үгэстээхтэр, түмсүүлээхтэр да этэ. Үгүс сыллар аасталлар да, кырыа хаардар типтэллэр, ааспыт сыллар дуорааннара дууһабыттан арахпаттар, сүрэхпиттэн сүппэттэр. Доҕотторбун суохтааммын, мин көлүөнэм ыччатыгар, комсомоллар тустарыгар сиргэ тиийэн сүгүрүйэн, ахтан-суохтаан ааһааччыбын.